Mwahu keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu ni kiso Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, usuhs tohrohr en wehin Madolenihmw; keriau, kalemeleme kalimau en kepinsaled de soumwahu COVID-19 nan wehin Pohnpei; kesiluh, mehn kapehse kapw de update en coronavirus de COVID-19; oh kapahieu, sapwellimatail iren masanleng. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei patohwan alehdi ehu rohng me pidada usuhs tohrohr en wehin Madolenihmw nan mwomwohden Legislature keisek en wehin Pohnpei. Met pwehn audehda sehr tohnda ehu nan Legislature keisek en Pohnpei ong weliepe sang wehin Madolenihmw. Nin duwen dahme sansal me usuhs tohrohr en wehin Madolenihmw wet koasoandier en patohwan wiawi ni Sulai 7 en pahr 2020, oh kisinlikou en iang wia candidate kan patohwan langadahr ni Epreil 13 en pahr 2020, oh pahn patohwan ritidi ni Suhn 17 en pahr 2020. Nin duwen ruwes en Executive Order nempe 20-01. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet, e pid mwelek kalimau en kepinsaled de soumwahu COVID-19 nan wehin Pohnpei. Sapwellimen Pohnpei COVID-19 Task Force men patohwan sakarkihda me ni Epreil 28 en pahr 2020, mwelek kalimau miehier ong kepinsaled de soumwahu COVID-19, oh soumwahu menet alehdier kesou, oh kadierekdahr me sohte patohwan ahneki kepinsaled de soumwahu en COVID-19 de coronavirus. Soumwahu menet katohrohrlahr wasa me patoh pahn apwalipen government me sohte keper ong wehi pokon, oh kesou kan wiawiher, oh kasalehdahr me mwelek kalimau menet sohte patohwan ahneki kepinsaled de soumwahu en coronavirus de COVID-19 wet. Palien roson mwahu men patohwan ni dehde me leledo rahnwet saikinte aramas me kadierekdahr me sapwellimanki de tungoalenki kepinsaled de soumwahu wet nan wehin Pohnpei. Pohnpei State COVID-19 Task Force patohwan ehuongehr FSM National Government, World Health Organization, International Organization for Migration, Micronesian Red Cross, UNICEF, oh pali teikan pwehn apwalih kalemelemek wet oh utungada wiepen kolokol mwakelekel en wehin Pohnpei. Kesiluh en sapwellimatail rongen rahnwet e pahn pid mehn kapehse kapw de update en coronavirus de COVID-19 ni Mei 1 en 2020. Palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei patohwan alehdier rohng kan sang nan mehn kapehse kan me pidada kepinsaled de soumwahu en coronavirus de COVID-19 me wia kahpwal laud rahnwet. Nin duwen dahme sansal nan mehn kapehse kapw akan me patohdahr ni Mei 1 en pahr 2020, kasalehdahr uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kepinsaled de soumwahu wet nan wehin sampah me patopatohier ni aramas 3,255,454. Nanpwungen uwen aramas wet, aramas 321,415 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh irail aramas Rar 8,498 me patohwan mwahulahr. Nan wehin United States, irail akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kepinsalehd de soumwahu wet irail aramas rar 56,402. Irail aramas 6,867 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me lopw 25,636 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Hawaii, irail aramas 605 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, oh repwoht pil kasalehda me 16 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 444 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Guam, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kepinsalehd de soumwahu wet irail aramas 145, oh me limmen me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 131 me patohwan mwahulahr. Repwoht pil doula oh kasalehda me nan wehin Northern Mariana Islands de Saipan, irail aramas 14 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, oh nanpwungen irail aramas pwukat me riemen me patohwan kepinsaledala de mehla, oh me 11 me patohwan mwahulahr. Oh nan wehin China, irail akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kepinsalehd de soumwahu wet irail aramas 83,944. Oh me kepinsaledala de melahr irail aramas 4,637, oh me patohwan mwahulahr irail aramas 78,493. Pwehn pil patohwan sansalohng wehi pokon en Pohnpei me leledo rahnwet saikinte kahpwal en kepinsalehd de soumwahu wet patoh nan wehin Pohnpei, oh pil iangahki wehi teikan nan wehin FSM wet. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet e pahn pid iren masanlahng en wehin Pohnpei. Iren masanlahng en Pohnpei rahnwet Nialem, Mei 1, 2020, uhlal pahn mihmi ni piht 3.4, kuloak 9 minit 14 nimenseng. Ngalangal pahn mihmi ni piht 1.6, kuloak 5 minit 58 daulih mwurin souwas. Nialem ahng pahn uhsang nanpwungen palimese oh paliepeng ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9, oh pahn depwekin iangahki keteu, pahn mie pesepes en nansapwe. Ni soutik ahng pahn uhsang nanpwungen paliepeng oh palimese, oh pahn mihmi ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9, oh pahn depwekin pil iangahki mwarmwarahken keteu. Rahn Kaunop lel Rahn Sarawi ahng pahn uhsang palimese ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9, depwek oh pahn mwarmwarahken keteu. Niehd lel Niare ahng pahn uhsang palimese ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 6 lel 8, oh pahn depwekin iangahki keteu oh nansapwe. Uwen lomwlomwur en aio mihmi ni dikri 87, oh uwen lomwlomwur en menseng en rahnwet mihmi ni dikri 78. Uwen keteu me mweredi nan irairen awa 24 mihmi ni inches 1.7. Uwen keteu me mweredi nan irairen sounpwong wet mihmi ni inches 23.04. Ketipin pahn kihrla kuloak 6 minit 35 ni soutik oh pahn dakada kuloak 6 minit 13 nimenseng. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.